思っております。そしてこのお暑い中、お越しくださいましてありがとうございます。おそらくこの夏一番の、猛暑なのではないかと思っております。Sean Gorman, who is L.L.Bean's great-grandson and our company's senior vice president of brand communications, was supposed to be here today. Unfortunately, he had to cancel at the last minute due to a family issue back in May. Sean absolutely loves Japan and Tokyo and wishes he could be here, but he will be coming back to Japan in the early fall. まず最初に欠席者からのお詫びを申し上げます。ショーン・ゴーマン、こちらですね、創業者のひ孫にあたりまして、弊社のブランドコミュニケーション担当シニアバイスプレジデント、でございますけれども、今回、来日を、このイベントのために計画をしていたのですが、残念ながらメイン州のですね、ご家族のご家庭の事情によりまして、寸前にこの東京にキャンセルせざるを得ませんでした。本当に彼、東京、そして日本が大好きで、楽しみにしていたんですけれども、今回は残念ながらということで、そしてですね、秋の初め頃、また今年、来日を計画しておりまして、そちらを楽しみにしているという伝統を頂戴しております。All right, so plans for today. I'm going to spend a couple of minutes just talking about our founder and our company history, both in the U.S. as well as Japan. And then tell a little bit about where we're at in terms of size of the business at this point. And then talk a little bit about how we're celebrating our 100th anniversary. And then I'm going to shift gears a little bit and look forward to the next 100 years. Talk a little bit about how our brand is going to continue to be the basis of our growth. And then talk about fall outerwear as well as fall 2012 signature product. こちらがですね、本日計画をしております内容ということになります。まず、これまでの100年間の振り返りということで、まず創業者について、それから日米の歴史、弊社の歩みについて、そして現在のビジネス事業の規模を含めまして、弊社の現状、それからですね、100周年を記念してのさまざまな活動がございますので、それをご紹介します。そして次にですね、これから先の100年ということで、今後のブランド展開の戦略的なところ、それから今年の秋冬のコレクションを構成します商品についてお話をしていきたいと思います。In 1912, L.L.Bean returned from a hunting trip with cold, damp feet and with a great idea for a new product. L.L. combined leather uppers with rubber bottoms, creating a comfortable and functional shoe meant for hunting. He named this new boot the Maine hunting shoe. この創業者レオン・ウッド・ビーン、通称 L.L.Bean でございますけれども、1912年のある日のこと、ハンティングから戻ってまいりましたが、足が濡れてすっかり冷え切っていた。そこで新商品のアイデアを思いついたんです。それはゴムのブーツ、それに革のアッパを組み合わせる。そうすればきっとメイン州の森をハンティングで探索をしているときに最適な履き心地が良く、そして機能性の高いものになるのではないかと考えついたんです。この新しいブーツをメインハンティングシューと、この LL は名付けたんです。Well, L.L. had a great product and decided to build a business around it. And he mailed a 3-page catalog to hunters that stated the Maine hunting shoe is designed by a hunter who has walked the Maine woods for 18 years. We guarantee them to give perfect satisfaction in every way. このように素晴らしい商品を思いついたということで、LL はこれでビジネスをやってみようと考えたわけです。そして、3ページもののカタログを作りまして、同じようにハンティングをする人たちに郵送したわけです。そのカタログにはメインの森をこのメインハンティングシュー、メインの森を18年間歩き続けてきたハンター自身の手で設計をいたしました。すべてにおいて完璧な満足を保証しますと書いてありました。And 100 orders came in for this brand new product. However, didn't really meet with immediate success. The leather uppers actually separated from the rubber bottoms, and 90 out of the first 100 pairs of boots got returned to L.L.Bean for a full refund. このですね、ブーツ、早速100件のオーダーが入ってきたわけなんですけれども、しかしながら LL 残念ながらそこですぐさま成功というわけにはいきませんでした。なんとこの下半分のゴムの部分が革のアッパーと外れてしまいましてとい
そのうちのなんと90食がですね、もう全額返金という形で返品されてきてしまったということです。Although it nearly put him out of business, L.L. kept his word and refunded the purchase price to all of those customers. He corrected the problem and with a lot more confidence mailed more catalogs. L.L. had learned an important lesson, the value of testing his products, of honest advertising, and of course of keeping the customer satisfied at any cost. このようなことがございまして、一時は廃業に追い込まれかねないような状況になったわけなんですけれども、LL はちゃんと約束を守りまして、お客様に対して買った時と同じ値段で返金に応じたんです。そして、こうした問題をきちんと修正し、そしてさらなる自信を持って、もっとたくさんのカタログを印刷して、そしてまたお客様に送ったということなんです。この時 LL は非常に大切なことを学びました。まず一つとして、商品を開発したらそれをきちんとテストしてからお客様のもとに届けるということ、そして次にやはり誠実正直な宣伝広告が一番であるということ、そして最後にどんなことをしてでもお客様の満足を守るということが非常に大事なんだということを学んだんです。L.L.Bean Incorporated quickly established itself as a trusted source for reliable outdoor gear and apparel, as well as really good expert advice. And the small company grew, opening its first store here in Freeport, Maine in 1917. その後、L.L.Bean Inc. こちら瞬く間に信頼性の高いアウトドア用品を、そしてエキスパートのアドバイスを提供してくれる会社ということで地位を確立してまいりました。そしてこちらの写真になりますけれども、1917年にメイン州のフリーポートに第1号店をオープンするまでに至るんです。L.L. had two key beliefs in running his business. The first is called L.L.'s Golden Rule, and it states, sell good merchandise at a reasonable profit, treat your customers well, and they will always come back for more. そしてこの LL ですけれども、2つ、非常に重要な信念をビジネスに対して持っていました。そのうちの1つがこちらのスライドにございます、LL のゴールデンルールというものです。良い商品を適正な利順で販売し、お客様を大切に扱えば必ずまた私たちのところに戻ってくるというものです。The second is L.L.Bean's world-famous 100% guarantee, which states our products are guaranteed to give 100% satisfaction in every way. Return anything purchased from us at any time if it proves otherwise. We don't want you to have anything from L.L.Bean that's not completely satisfactory. そして2つ目の信念、こちらが世界でももう有名になっております L.L.Bean の 100% 満足保証。こちらは我々の商品は 100% 満足をあらゆる面でお客様に提供できるように作っております。保証いたします。ですからお買い上げの商品にご満足いただけない場合にはいつでもご返品ください。ご満足いただける商品だけをお客様にお持ちいただきたい。これが L.L.Bean の保証ですというものです。While much has changed over the last 100 years, treating our customers right and guaranteeing their satisfaction remains the key to our business. Today, L.L.Bean is a $1.5 billion a year business with customers. I'm good. Today, L.L.Bean is a $1.5 billion a year business with customers from Freeport, Maine to Tokyo to Shanghai, China. We offer more than 100,000 products. The original boot continues to be made by L.L.Bean employees in Maine, and we're still a family-owned company, so the L.L.Bean family continues to own 100% of our business. ということで、ここ100年の間に本当にいろいろと変わったわけですけれども、ビジネスの基本は変わっておりません。お客様を適切にケアし、そしてその満足を守っていくということは変わっていないのです。今日、弊社は年商15億ドル、円にして約1400億円のビジネスに成長いたしました。お客様の輪もアメリカのフリーポートから日本の東京、そして中国の上海へと広がっています。現在10万点以上に上る商品でございますけれども、しかしながらその原点となるブーツ、こちらはいまだにメイン州の自社工場の L.L.Bean の社員の手によって製造されております。
そして事業形態の方も、従来からの家族経営ということで、L.L.Bean のファミリーが100%その資本を保有しながらビジネスを運営しているというスタイルを守り続けております。So L.L.Bean started as a catalog company, and throughout much of its first 90 years, primarily focused on the catalog to grow the business. But as I mentioned earlier, we did open our very first store in Freeport, Maine in 1917. The interesting question is, where did we open our second store? ということで、L.L.Bean、まずカタログビジネスとして、スタートしたわけですけれども、そして最初の90年間、ほぼですね、ほとんどの状況においてカタログセールスの売上拡大を中心に力を入れてやってきた。とは言いながら、私先ほど申し上げましたけれども、1917年メイン州2で1号店をオープンしております。ではここで皆さん疑問に思われるかもしれませんけれども、じゃあ2号店はどこに、どんなふうにオープンしたんだろうということですね。Alright, so our second store in the world was built in Jugaoka in 1992. So our first store, Freeport, Maine, second store, Jugaoka. We knew that Japan was a great market for our brand. Quickly added more stores, including our current flagship store in Kichijoji. Since then, we've opened numerous stores. We have more than 30 stores in the U.S. now. We've got 20 stores in Japan, and we're quickly growing a retail presence in China. ということで、こちらが2号店ですね。この自由が丘にオープンいたしましたこのお店が世界でも弊社の2号店ということになったわけなんです。我々ですね、日本が弊社のブランドにとって素晴らしい市場になるということは分かっておりました。ということで、次々とその後店舗を創設いたしまして、その中にはですね、現在旗艦店になっております吉祥寺店も含まれております。そうした中でどんどんと店舗拡大いたしまして、今では米国、アメリカに30店舗以上、日本に20店舗、それから中国におきましてもリテール業界においてどんどんと急速にプレゼンスを増しているところでございます。So a little bit more about growing our business here in Japan. In 1979, Sony Plaza stores began selling L.L.Bean products. 1991, we formed a joint venture with Matsushita and Seiyu. And in 1992, as I mentioned earlier, we opened that second store in the world in Jugaoka. ということで、このスライドが日本における L.L.Bean の発展を目を追って示しております。It's hot. Sweet death. Continuing on. In 2001, we purchased the joint venture business from the joint venture partners, creating the Japan branch office and acquiring 9 stores. In 2004, in order to tap into the growing e-commerce business, we launched our L.L.Bean.co.jp website. In 2011, we announced in the direct channel that shipping is now for free all the time. And soon after that, we launched the new signature brand here in Japan. And soon after that, we launched a new website designed and managed here in Japan, as well as taking account the growing commerce in the mobile platform. ということで、L.L.Bean の発展、日本においてこのように継続をしております。特にですね、2011年、モバイルによる、いろいろなショッピングの、台頭ということも視野に入れまして、ウェブサイトその他充実をしてまいっております。Now I'm going to talk about some of the things we're doing to celebrate our 100-year anniversary. ということで、これからの時間ですね、100周年を記念してのさまざまな活動をご紹介してまいります。